The sky's falling, the wind is calling, stand for something or die in the morning. Section 80, high power. Chipinga chine mishumo iyakonda chumwe chono ndinari chauri vaswa vashu ndi vathu vane vatorendera kupuwa mishumo avo nodhiitera ndi vatuku mbuso ndi yauri ndi chipiyo chikolo chonogudisa vathu vakone kudhimisa nga vone vane hone chiwanera gai ndova ndandika muroro wa kutano ndova ndavale imwe bhuku ndi chipinga chamuse mati vakonyagoha mukala ndi musi vakubudza vana vavore butshilo buya hani phana vopedza vabudza vana vavo uri rupfumo kana masheleni avo vo asiya vo avononga gai tsimuni vanongofunesa nthu yorenga vaya vagwa vachisedza ngenange vachirima pedzi iyo penya vasiyiwana mara vasviri mumuzi unga murori noman namusi tisongowana chithu vapetu tingaita imwe pulani vopedza votava vaya vakanda vaya varengisa vakona wana mini ila nthu yaurenga vangasedzesa zvavudzi ana madhuvai vathu vanji avachishatava ni zviro zvavudzi vamwe vana vakuaruhayani vachikodhiva uri mini zviliwa zviwanana gai shoprite mapi chimwe na chimwe mapi limwe dhiva awanana gai chekazi auchadhivori awanana kakoroko vamwe vadhivori awanana gai spa vangasedza ri vathu vane vapo rifunodzura riko ula kadhuva na dhuva ende dhuva limwe na limwe vathu vakodhibebiwa riko ana zvambo na milomo inyagoula na ine iko ana ingombusa ndi yauri ndi chipiyo chinechi chingaitiwa uri kono kupenya ndani uri phele izi hwalo matswiya mudhini thamusi zvimwe zvinodhinesa ndi zva uri vathu vaswa vano madhuva vavona ungari vulimi ndi zwithu zva vakegulu na vakalaha vamwe vavona zwithu zva ndeme zwithu zva mashika vamwe avana ndava nazvo ndingazo vachiwanisa uri ana madhuva masimu akurengisira vathu vane vakupata dzikereke zvine vaswa vasazvitarukanya ndi zvauri ulima zviyathusa ualusa ikonomi yashu zvadhova zvadhisa mbuyelo khulwane kha vathu vane vakuita mini vakulimawo saizvi vachizviziva uri Mikosi Media nafundisitu ndi vathu vanodzura zvireto zvitothona ndi vathu vamuchimbiri madzuva mambiri mararu opirawo rori kuchimbira raratangana muswa ono shumanga ulimi ukuita madhembe tsimuni yawo rombodhirinza musi rite riri mudhalele rivona uri ndi mine zvinomututuwedza uri ene adzure atsimuni vamwe vaswa ri ndangeni ri kuita mijono ri kuita na mijaivho na minjangavo nda ari yotangana naye